Noh, võtame ühe. Tee söömukese, sest ilmad lähevad külmaks juba. Vau! Wow. Nii, kust me alustame? Millega ma peaksin alustama? Ma ei tea. Hei, tšau, sapp, jau! Ma olen Carlos. Laadan, et teil on ilus päev täna. Või juhtu? Mis kelvast majandusest välja näe? Okei. Kurete, nüüd sa pakkud üheks. Eks ole, parim on vajal. Taas. Let's do this. Perfi. Hei, tšau, sapp, jau! Wow. Hei, tšau, sapp, jau, ma olen Carlos. You already know. Okei, ma ei oska alustada. Mis ma olen? Eesti YouTuberite live rap battle! Vaatame! Mees, see on igav. No mis ma ütlen siis? Ma ei tea, ikkagi mingi lahjad, et nagu, see on igav. Meil oli Eesti YouTuberite live show. See on nagu, loeksid, sul oleks nagu kuski ette kirjas. Meil oli Eesti YouTuberite live show. No, ma olen palju võrema. Ega tegelikult? Tegelikult oli hilja. Okei, ma peaks mütsi päeva olema. Wow, nüüd on video veel parem. Kõrgeti 2 minutit juba lihtsalt tiba ajanud suust välja. Aga taas, meil oli siis Eesti YouTuberite live show, kus mingi lambine vend pani mind ja Raunot battleima. Aga see ei olnud tavaline battle. See oli rap battle. Aga mis ma siin ikka jutustan enam? Vaatame seda videot. Cut on the chopper! Minul juba on närvipinge sees sellepärast, et ma kuulsin, et vaata, noh, teate küll, MC Laapis vahepeal teeb gangsta rappi, noh, olete kuulnud? Peakall peas, reigelt kõva mees, tead küll, kes ta on. Laapins. Oh yeah! Noh, jah, jah. MC Laapis teeb gangsta rappi, aga ma pole ainus. No ma ei tea, kas ma kuulsin, et see mõlemas võistkonnas on 2 sellist räige gangsta rapperit. Mõlemas võistkonnas on 1 gangsta rappar. Ja nüüd kõikidel gangsta rapperitel palun astuda ette! Astu nagu gangster, astu nagu gangster, astu nagu gangster! Carlos ja Stiff! Wow! Yeah! No nii, kui te aru saate, et siin tulebki Raps Battles, oma Eesti YouTuberite rap battle, kõik läheb siin kakluseks ära, vaadake, rap battle. Rap battle, noh, ei lähe kakluseks, aga sõnadega lähe Carlos, natukene kakluseks. Carlos, you're going down. No nii. Sa kärvad. Rahvas, kas te olete valmis? Jaa! Nii, teised konkurentid, olete valmis? Jaa! Carlos, valmis? Toi, teeb ära. Sniff, oled valmis? Leebe. Laapins, valmis? Jaa, ikka, ma olen kogu aeg valmis, mineku valmis. Trippi ringi Matt Mustas X5, olen nagu suur papa, aga siit taks kiire. Kas teeme ära siis, DJ, pane see asi keelema! DJ, spin that shit! Carlos, ääb! Vau! Ja Martin. Martti, kuula hoolega nüüd, see siit tuleb minu uus räppidebüüd. Mis kõigist oled pea, 3 korda vanem, kas oled ikka jõu tüüp või hoopis jõu müüt? Aga tegelikult Martti, sa oled päris tore, soeng on timmis, näolgi viga väga pole. Ja ära üldse heitereid tähelegi pane, neil meel on kade, kuna puudub galaktika habe. Aitäh! Aga palun! Elame kaas ikka, Carlos! Ja küll, Carlos, vaata ette, siit tuleb Sniffi Rap! Jau, hit me up! Jau, läheb, kuulab! Ja Carlos, kui sa tahad lüüa siin ilmas läbi, siis sa ei saa tulla laval teha kõigi ees häbi! Tee! Youtuber, räppar, ununenud, hästi kuulsus, pärast seda räppi vetsu nutma sa suundud! Tee! Mees aja juba 1 kord oma vunts maha, keegi seda karvariba näha ei taha. Ohooo!
okei, okei. No kui nii, siis nii. No lähme edes. Ma sniipi röstimiseks palun üht trummi põrinat. Avut midagi kuule, näksi koera krõbinat. Su 3 tonni saabi video, see on liiga pikk. That's what she said, hashtag sniip pikk. Oota. Ja yrita nyt mitte naerda, me kõik teame, et see battle on minu. Head aega. Wow! Jo Gregor, ega sa ka seal paivossi ole, tule ette poole. Gregor on praktiselt Karlose vari, kellel on peas ainult meetrine hari. Tegel mulle meeldib, sinu nunnu naeratus, kaval tehnika, kuidas varjata saamatust. Aus, aus. Nice, nice. Tänu minule ja Mariale sai täis 10 tonni, anna parem alla, mine ehita onni. Ehitagi onne. Ehitage lihtsalt onne. See on nii tõsi. Keegi Victoria Villingut on näinud või? Siin. Ta tänane video oli päris lahe. Aga Victoria, mida sa teed? Kas eksisid ära, kui oli TTV-s? Me kõik teeme näo, et sa tundud reegel kip. Kuid me teame, et ta ainukne fänn on just nii. Ootus see versus teadsus. Peale seda video kadus minu teadvus. Ma tean, kus sa võiksid hüpata katuselt alla. Ah jaa, sa juba tegid seda ju. Normaalne. Valus. Oi. Mul on veel üks. Mul on Karlasele... Ei, mul on Mariale nii mõndagi veel öelda. Laske veel, mussi! Laske veel! Oi, Maria. Oi, alt. Kuulsin, et hommikul Maria nõusid loopis. Kuna sniff YouTube'is Mariast ette jooksis. Maria, mulle tundub sulle tüki peale väsimus. Enne kui heidad magama, mul on üks küsimus. Huvitav, kui palju pappi on su kontol. Tundub, et Nike on su kulmude sponsor. Oi, see asi kiskus nii kuumaks. Mina ei suuda ära kutsustada. Aga las rahvas otsustab. Jaa, mõte! Viinipõngerad! Viinipõngerad! Rahu! Teletupsed! Nüüd teeme niimoodi, et kõik, kes pooldavad viinipõngerad, teevad äält! Vaikust, palun! Oi, nalja mees. Aga nüüd, kes pooldavad? Tere, tupsuse! Come on, tehke! Ma ei kuule! Meelest oli palju valjem, kui nende endad oma. See oli mõnus, ütleme, mõnus. Ma ei tea, minu meelest oli neil ikka räigelt kõvem enne. Õige. Ei küll ikka moon, no. Okei, nali naljaks. No, mis ma... Teletupsuda! Aga selline see video oligi. Loodan, et teile meeldis. Likeige, shareige, kommenteerige, subscribeige. Suured tänud Felixile, Balbinole, Amstükile, Raksjätisele ja Seppelele. Tänu nendele sai see üritus korraldatud ja kindlasti ka suured tänud kõigile nendele, kes kohale tulid. Aga kirjutage kommentaaridesse siis, mida te tahaksite järgmine kord lava peal näha meid tegemas. Jep, aga tõmbame nüüd otsad kokku. Tavai. Sorry, ma käisin jälle. Aga tõmbame nüüd otsad kokku. Tavai, tšau!